doors are closing. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Next station, Clementi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puan-puan tersayang, apa kabar semua? Sehat? Semua sehat? Alhamdulillahirabbil alamin. Sehat, alhamdulillah. Naam. Masya-Allah, alhamdulillah. Sebelum kita mulai kelas kita hari ini, hendaklah kita membaca seperti biasa suratul Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Al-Fatihah, baca dalam hati. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Kita doakan kepada sahabat-sahabat kita yang tercinta di luar sana yang mempunyai masalah tidak dapat hadir pada kelas kita hari ini. Semoga Allah memudahkan urusan mereka dan yang semoga Allah SWT memudahkan perjalanan sahabat-sahabat kita yang ada di luar sana sampai ke rumah masing-masing insya-Allah, dan kepada sahabat-sahabat kita yang mulia di sana, yang di luar sana, yang sedang berduka cita, yang sedang mengalami musibah, sakit ataupun musibah-musibah lain, kita doakan semoga sahabat-sahabat kita yang kita cintai di luar dan keluarga kita yang tercinta, Allah permudahkan segala masalah dan segala urusan dan apa-apa jua masalah, apa jua musibah yang sahabat-sahabat kita hadapi. Semoga Allah SWT mempermudahkan dan memberi rezeki, menyihatkan tubuh badan kita semua. Yang kepada puan-puan yang hadir pada hari ini, kepada sahabat-sahabat kita di luar di sana, dan kepada keluarga kita baik yang ada di Singapura maupun di luar Singapura. Amin, amin ya rabbal alamin. Nah, puan-puan yang dikasihi, pada hari ini saya nak bercerita sedikit tentang suratul Al-Fatihah. Adakah puan-puan yang saya kasihi dan adik-adik yang saya sayangi, adakah puan-puan dan adik-adik yang terkasih faham ataupun mengetahui apa makna daripada suratul Al-Fatihah? Apa suratul Fatihah tersebut? Ada yang faham, ada yang tahu, boleh berbagi kepada kawan-kawan kita semua. Ya. Naam. Suratul Fatihah. Suratul Fatihah artinya Ummul Quran. Mengapa dikatakan Ummul Quran? Ya puan-puan sekalian, adik-adik sekalian yang disayangi, boleh bagi tahu saya kepada teman-teman sekalian, mengapa dikatakan Ummul Quran? Boleh bagi tahu. Karena dikatakan Ummul Quran, setiap bacaan solat kita harus diwajibkan kita membaca suratul Fatihah pada permulaan.
Suratul Fatihah adalah wajib dan diharuskan setiap umat Islam bila mengerjakan solat fardu. Seperti kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah la salah lakum yakun ya kirata Fatihal kitab. Artinya, tidak sah seseorang itu beribadah ataupun menunaikan ibadah solat tanpa membaca suratul Fatihah. Jadi suratul Fatihah ini adalah wajib karena adalah umul Quran dan setiap di Quran harus ada Al-Fatihah tersebut pada permulaan. Adakah puan-puan yang disayangi makna daripada setiap ayat daripada suratul Fatihah? Suratul Fatihah terdiri daripada 7 ayat. Daripada Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Adalah terdiri daripada akidah dan terdiri daripada asma Allah, terdiri daripada ibadah dan petunjuk ke jalan yang benar kepada kita umat Islam. Nah, balik semula kepada kelas kita ibadah. Rukun-rukun salat. Boleh puan-puan bagi tahu rukun-rukun salat? Rukun salat. Niat di dalam hati ataupun menyebut niat, kemudian berdiri tegak, kemudian membaca takbiratul ihram. Apa itu takbiratul ihram, puan-puan? Allahu Akbar. Kemudian membaca yang tadi kita sebutkan Al-Fatihah. Alhamdulillah, terima kasih. Membaca suratul Al-Fatihah. Lepas suratul Al-Fatihah membaca apa lagi, puan-puan? Surat-surat apa lagi? Surat-surat pendek yang puan-puan, adik-adik yang faham. Surat pendek apa? Seperti suratul Nas, suratul Falaq, Kafirun, dan seterusnya. Kemudian selepas bacaan suratul, kita apa lagi? Rukuk. Lepas rukuk, apa lagi? Iktidal. Masya Allah. Lepas iktidal apa lagi? Sujud. Sujud. Lepas sujud apa lagi? Antara dua sujud. Di antara dua sujud serta tumanina. Lepas itu apa lagi? Duduk Awal dan akhir. tasadud awal dan akhir, betul, Masya Allah. Dan kemudian membaca tasadud akhir. Selawat. Selawat. Lepas itu apa lagi? Memberi salam. Memberi salam. Masya Allah. Alhamdulillah. Lepas itu apa lagi? Tertib. Masya Allah. Alhamdulillah. Dan ada bacaan zikir yang kita sudah pelajari minggu lalu. Apa itu zikirnya, puan-puan? Subhanallah 3 kali. Apa lagi? Itu rempah teh.
Alhamdulillah 33 kali. Okay. Lepas itu Kemudian saya mau take away. Take away ayam lagi? bakar satu. Itu Allahu stingray Akbar satu. 3 kali. Nah, perkara-perkara yang membatalkan solat minggu lalu kita sudah belajar. Apa itu? Sotong set. Apa solat membatalkan solat? Semua berapa? Bercakap-cakap batal tak solat tuan-tuan, adik-adik sayang? Kalau bercakap-cakap batal. Naam, pandai. Masya-Allah. Kalau mengangkat tangan, berapa kali mengangkat tangan atau menunjukkan isyarat, batal atau tidak puan-puan, adik-adik? 3 kali. Betul? Tak boleh bergerak 3 kali. Naam, kalau 3 kali, kalau 1 kali batal tak? Tak, Masya Allah, Alhamdulillah. Lepas itu kalau kita nak buang air besar ke nak buang air kecil, terus lepas itu kita tahan-tahan, batal atau tidak batal? Kalau nak buang air kecil, perut kita sudah mengeluarkan bunyi, sudah bising. Batal. Masya Allah. Lepas itu kalau tidur, batal atau tidak puan-puan, adik-adik? Tidur. Tidur batal. Terlelap okey. Batal. Lepas itu apa lagi yang membatalkan? Menutup aurat. Menutup aurat. Betul, Masya Allah. Kita habiskan di sini ibadah kita. Kita sudah mencakupi bab-bab kita dalam tohira, kemudian salat dan adab-adab yang lain. Dan kita sekarang ini melanjut ke adab kita yang mana? Puan-puan dan adik-adik masih ingat tak masa saya bagi mula-mula PowerPoint, masa saya bagi tentang asas-asas paduain kita. Masih ingat lagi tak? Tentang menutup aurat, betul tak? Kita hari ini kita akan bercerita tentang menutup aurat. Sekarang saya nak bertanya dengan puan-puan yang saya sayangi. Menutup aurat itu atau jilbab. Jilbab, betul kan? Jilbab itu dalam bahasa Latinnya artinya jalbaba. Jalbaba maknanya jilbab ataupun sesuatu yang labu yang menutupi tubuh badan kita. Jadi adakah menutup aurat ini wajib atau tidak, puan-puan dan adik-adik? Atau tidak, tak wajib? Wajib tak adik-adik? Puan-puan, menutup aurat, berjilbab, wajib atau tidak? Wajib. Masya Allah, karena kita belajar fardu ain, maka menutup aurat adalah wajib. Bila wajib adalah hukumnya macam mana, puan-puan, adik-adik? Kalau wajib, kalau diharuskan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hukumnya macam mana? Puan-puan yang disayangi, berdosa. Masya Allah, berdosa. Adapun dalil yang menjadi landasan wajibnya menutup aurat adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya terjemahkan saja ya.
Hai Nabi, katakanlah kepada isteri-isterimu, anak-anak perempuanmu, dan isteri-isteri orang mukmin, hendaklah mereka mengulurkan jilbabnya ke seluruh tubuh mereka. Yang demikian itu supaya mereka lebih mudah untuk dikenal, karena itu mereka tidak diganggu. Dan Allah adalah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ini adalah kita dapati di surah Al-Ahzab ayat 59. Jadi menutup aurat ini wajib karena Allah Subhanahu wa taala mengatakan memesankan kepada kita semua di surah Al-Ahzab. Puan-puan, menutup aurat ni macam mana? Hanyakah menutup aurat pada muka saja? Pada kepala saja? Atau macam mana sebaik-baiknya? Yang mana aurat kita sebagai wanita? Sebagai wanita, aurat kita yang mana? Yang boleh nampak cuma muka dan tapak tangan. Nah, Masya Allah, Alhamdulillah. Aurat kita sebagai muslimah adalah muka kita dan tapak tangan kita. Tapak tangan sampai di sini. Dan jadi leher kita pun harus kita tutupi. Kalau kita menutup aurat, kemudian kita memperlihatkan sedikit dada kita ataupun sedikit tubuh badan kita, pasal kita nak memperlihatkan sedikit badan kita nampak tak gemuk, tapi nampak lekuk ataupun nampak punggung. Adakah itu salah satu menutup aurat? Tidak. Kurang sempurna puan-puan, adik-adik sekalian. Kalau kita hendaklah menutup auratlah kita seperti contoh daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kita harus ikut perintah dan kita harus mengikuti sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan seterusnya, saya nak bertanya dengan puan-puan sekalian, adakah lelaki itu patut tak untuk menutup aurat? Wajib menutup aurat atau tidak? Perlu dada bilang. Wajib dari pusat sampai ke bawah lutut. Naam. Seperti kita muslimah, kaum lelaki, kaum muslimin, kaum muslim ataupun kaum lelaki diwajibkan juga menutup aurat. Jadi tidak ada perbezaan puan-puan, adik-adik sekalian di antara kita sebagai muslimah dan perbezaan antara lelaki. Karena tidak ada perbezaan di mata Allah Subhanahu wa taala antara kita kaum wanita dan kaum lelaki. Bila Allah memerintahkan menutup aurat kepada kaum wanita dan juga diperintahkan juga kepada kaum Adam untuk menutup aurat. Jadi tak boleh leka kita memperingatkan kepada anak-anak kita lelaki yang sudah balik dan anak-anak kita perempuan yang sudah balik untuk menutup aurat kerana ini diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga kepada suami kita hendaklah kita ingatkan dan kita perintahkan atau kita ingatkan saja untuk menutup aurat kerana ini diperintahkan. Sebaik-baiknya kita ikut sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena
Antara lelaki dan perempuan tidak ada perbezaan. Lelaki dan perempuan juga sama rata. Allah memberikan haknya masing-masing kepada kaum Hawa dan Allah juga memberikan hak masing-masing kepada kaum Adam kerana pahala dan pahala surga dan jahanam itu dimasuki bukan hanya untuk kaum Hawa dan juga kaum Adam, dan juga penghuninya adalah orang-orang yang kafir, orang-orang kafir dan orang-orang yang hipokrit. Jadi Muhammad Ibnu Muhammad Ali menyimpulkan bahawa seorang wanita yang akan keluar dari rumahnya dengan pria bukan, dengan lelaki yang bukan muhrim ataupun bersendirian, mereka hendaknya tutup aurat. Yang sudah kita katakan tadi, menutup aurat bukan saja dari muka dan sampai hanya nampak telapak tangan, menutup aurat juga menutup bahagian badan kita agar tidak terlihat daripada lelaki yang bukan muhrim. Kemudian apalagi jangan berpakaian atau berhias seperti macam mana puan-puan? Seperti meletakkan makeup yang tebal kerana kita tidak sesuai. Kerana kita sebagai kaum Hawa, kita tak perlu meletakkan makeup yang tebal-tebal kerana kita memerlukan untuk sekiranya bila dipanggil untuk menunaikan ibadah solat, kita harus bergegas atau bercepat-cepat untuk berwuduk. Jadi tidak digalakkan atau tidaklah digalakkan atau isyarat kepada kaum Hawa untuk memakai makeup yang tebal. Kemudian apalagi memakai perhiasan yang banyak, yang kalau memakai perhiasan yang berkilo-kilo emas digalakkan atau tidak, puan-puan? Sebaiknya emas-emas yang banyak disimpan saja, tapi kalau boleh janganlah terlalu banyak memakai barang kemas kerana nanti harus dizakatkan. Sebaik-baiknya kurangkanlah pakaian perhiasan yang banyak atau tebal-tebal seperti nikah dan perhiasan emas-emas. Kemudian apalagi longgarkan perut, longgarkan pinggul, longgarkan dada kita. Jadi tak boleh memakai terlalu ketat. Kemudian apalagi puan-puan, adik-adik, jangan memakai pakaian seperti lelaki. Tapi dia kaum Hawa, tetapi memakai pakaian seperti kaum lelaki. Jadi tidak digalakkan. Terus apa lagi? Jangan memakai pakaian seperti orang kafir. Seperti apa itu contohnya puan-puan? Adik-adik. Zaman sekarang ini kebanyakan kita melihat kaum Hawa memakai pakaian, tetapi memakai pakaian tapi tak memakai pakaian, nampak memakai pakaian tetapi tak nampak menutup aurat. Yang nampaknya macam mana? Yang nampak ada dekat belakang terbuka, kemudian perut terbuka, kemudian memakai seluar pendek, terus apa lagi? Memakai anting-anting di hidung, memakai anting-anting banyak-banyak di telinga. Adakah itu digalakkan untuk kita sebagai muslimah? Kita cadangkan, kita nasihatkan kepada anak-anak kita, kaum kerabat kita, hendaklah dijauhkan perkara tersebut. Kerana perkara tersebut, mengapa puan-puan, adik-adik sayang? Kerana itu kebudayaan orang kafir. Betul?
yang menindik telinga sampai banyak-banyak itu, yang memakai subang dekat hidung, yang pakaian terbuka dekat belakang, yang pakaian terbuka di depan perut dan lain-lain, dan memakai seluar pendek, itu adalah tradisi orang-orang kafir. Jadi kita sebagai orang muslimah tak digalakkan untuk memakai pakaian tersebut. Terus apa lagi? Memakai pakaian yang seperti menarik perhatian. Menarik perhatian seperti macam mana, puan-puan, adik-adik? Tadi kita sudah sebutkan, kan? Seperti pakaian yang sekarang ini amat trend ataupun amat popular, pakai seluar jeans, tapi tak pakai seluar jeans yang berlubang-lubang. Kemudian apa lagi? Kemudian yang berkala-kala, berkala-kala nampak menyolok mata. Tapi kalau boleh digalakkan kita memakai pakaian yang tidak menyolok atau tidak menarik perhatian. Jadi kita dilindungi oleh malaikat. Sekiranya ada muslimah mereka menghalang ataupun mereka menolak berhijab, macam mana kita mengatakan kepada kaum kerabat kita ataupun anak-anak kita kalau mereka menolak untuk berjilbab atau menutup aurat? Puan Nur Asyikin macam mana? Puan Nur Asyikin, Masya Allah, ilmunya Alhamdulillah, boleh tak kongsi? Macam mana kita mengatakan kepada kaum kerabat kita? Macam mana nak tanya? Nah, Cuma waktu dalam macam waktu kita santai-santai lah. Jadi baru kita kemukakan pasal katakan pakaiannya cantik. Kadang-kadang bila kita terus tegur ada orang yang tak boleh terima kan. Masya Allah. Masya Allah, betul. Ada tak sahabat-sahabat kita dekat sini yang boleh berkongsi dengan kawan-kawan kita, puan-puan sekalian dekat sini? Macam mana? Ada tak? Ada tak? Baik. Begini ya, puan-puan yang tersayang. Kalau kita nak memberikan pandangan kita kepada kaum kerabat atau anak-anak kita mengatakan sunnah Rasulullah SAW terdahulu. Kemudian menutup aurat itu mengatakan adalah wajib pada setiap kaum hawa. Kemudian kita hendaklah berpakaian jangan seperti bertelanjang, karena pakaian yang seperti bertelanjang itu adalah tidak mengikut syariah agama Islam. Karena banyak mata yang memandang dan lepas itu dan syaitan akan mempengaruhi minda kita dan hati kita untuk berbuat atau sesuatu yang atau membawa kita kepada kemungkaran. Kemungkaran seperti apa, puan-puan? Akan menjadikan kita kafir. Maksudnya, kalau kita tidak melakukan atau tidak
mengikut sunnah Rasulullah dan kita tidak mematuhi ajaran kita agama Islam apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, boleh menyimpang kepada kekafiran, boleh menyimpang. Tapi hendaklah sebelum itu puan-puan dan adik-adik kita bertobat. Bertobat sebelum apa puan-puan adik-adik yang disayangi? Bertobat sebelum masa kita habis. Sebelum Allah ambil nafas kita, betul. Jangan sampai terlambat. Kita menyayangi kerabat-kerabat kita, kita menyayangi keluarga kita daripada apa puan-puan? Daripada Jahannam. Karena kita menyayangi mereka lah kita mengajak mereka ke arah kebaikan. InsyaAllah mudah-mudahan Allah bukakanlah pintu hati kawan-kawan kita dan sahabat-sahabat kita, anak-anak kita untuk menuju kemenangan. Kemenangan itu macam mana? Puan-puan yang tersayang, kita sudah belajar berhasil memasuki pintu pintu Jannatul Firdaus insya-Allah. Baik. Apa lagi? Saya akan melangkah ke tentang adab ibu bapa, tapi masa kita masih beberapa menit lagi. Saya cuba untuk menghabiskan bab-bab kita sebelum Ramadan insya-Allah. Insya-Allah Ramadan di Singapura tanggal berapa puan-puan adik-adik sekalian insya-Allah? Tanggal 22 April. Insya-Allah. Jadi kita masih ada lagi 3 minggu kalau saya tidak silap, iaitu minggu ini adalah 3 hari bulan Mac. Lagi kalau tak ada salah minggu depan 11 hari bulan dan 17 kalau tak salah. Jadi kita ada lagi 2 minggu dari sekarang sebelum memasuki bulan Ramadan insya-Allah. Jadi kalau boleh saya nak habiskan bab-bab kita ni. Sekiranya saya tak habis puan-puan yang tersayang adik-adik, saya nak minta pendapat puan-puan ataupun minta suara terbanyak. Kita teruskan pelajaran kita Padu Ain ini di bulan Ramadan atau kita berhenti sekejap pada 17 berarti hari terakhir Jumaat terakhir kita belajar. Kemudian kita akan lanjutkan lagi pelajaran kita selepas raya hari yang ketiga macam mana, ataupun nak lanjutkan. Tapi bila nak lanjutkan puan-puan dan adik-adik sibuk bukan? Kalau berarti nak solat tarawih macam mana? Nak kita lanjutkan, teruskan ataupun kita berhenti dan kita lanjutkan balik selepas bulan Ramadan. Selepas bulan Ramadan artinya hari raya yang ketiga. Nanti puan-puan dan adik-adik beritahu di grup chat ya, insya-Allah. Saya lanjutkan sedikit untuk pelajaran kita hari ini dan kita akan lanjutkan bila masa kita telah tak mencukupi. Birrul walidain. Birrul walidain artinya apa? Wan warasikin yang alhamdulillah ada ilmunya. Naam. Birrul walidain artinya berbakti kepada ibu dan bapa. Ibu dan bapa mereka ibu, lebih-lebih dari ibu telah menjaga kita, telah mengandung kita sebanyak 9 bulan 10 hari. Kemudian dan melahirkan kita dan menjaga kita. Betul, Masya Allah. Terus
telah ibu dan ayah kita menjaga kita dan ibu kita telah menyusukan kita selama berapa lama? Selama 2 tahun, Masya Allah. Ada ditegaskan dalam firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berbunyi, saya terjemahkan, dan kami perintahkan kepada manusia berbuat baik terhadap kedua orang tuanya. Ibunya telah mengandungnya dalam keadaan lemah, yang bertambah, bahkan menyusukan pula selama kurang lebih 2 tahun. Maka dari itu bersyukurlah kepadaku dan kepada kedua orang tuamu yang disitulah hanya kepadaku lah kamu akan dikembalikan. Ini didapati pada surah apa? Surah Luqman pada ayat 31-15. Jadi di sini kita jelaskan adalah diwajibkan atau diharuskan. Jadi kita belajar padu ain. Salah satu berbakti kepada ibu dan bapa itu adalah salah satu kewajiban kita juga kepada kita sebagai anak, kita juga sebagai anak dan kepada berbakti kepada kedua ibu bapa kita, mentaati semua perintahnya dengan catatan perintah tersebut tidak bertentangan dengan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Masya Allah. Terima kasih. Dan Allah sekali lagi berfirman, kami perintahkan kepada manusia supaya berbuat baik kepada kedua orang ibu bapaknya. Di sini kita dapati surah ini di Al-Ahqaf pada ayat 46. Ada lagi kita Rasulullah, ada hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berkata, ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala ada pada ridho kedua orang tuanya, dan kemurkaan Allah Subhanahu wa Ta'ala ada pada kemurkaan kedua ibu bapaknya. Jadi kepada puan-puan yang disayangi, adik-adik sekalian, berbaktilah kita kepada kedua ibu bapa kita selagi mereka masih hidup. Saya akhiri dulu kursus kita pada hari ini. Kita doakan semoga sehat tubuh badan kita. Kita akan berjumpa lagi minggu hadapan hari Jumat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semua. Selamat malam Ustazah. Selamat malam puan-puan sekalian. Adik-adik sekalian. Selamat malam Ustazah. Terima kasih. Terima Terima kasih Ustazah. Terima kasih yang banyak.